tongnai hinwi omo hai khe sai khwnarikha. Norok nugwi mankha na takhurok bukhuk, norok ani channel kwtal khe like khaidi, comment khaidi, tai share khaidi, tai subscribe khaidi, tabukni omo hai kokno kaham kaham tubuna bagwi norokni bagwi ang sai tongo takhurok bukhuk, norok tamo comment khai sadi, norok tamo sana muchung, omo hai khe chini borom gwnang sir Bikash Montri sai khwnarimani kokno twiwi norok bo hai ma tongkha na, soi soi da protisod naharjak tongkha na, soi soi da naharjak tongkha, omo hai khe bulai tonglai naidi, omo hai khe aro screen bo rijak, bujak, bokhorok phatijak, omo hai khe mampli norok nugwi mankha na, tamni hinmale omo hai direct to direct kok samani nangwi bo tongo, protisod naharnai protisod naharjak bo tongo, phiyaba tamo chaya tong, tamo chama tong, chini Tiprasarok, Tiprasa kiching Tiprasa ma khe bulaima bo chaya hai se takhurok bukhurok than ekota wngna nangnai, omo hai kok mang sak tongo, ekota wngdi takhuk jotoi chini borok ekota wngya khe jotono oroi poroi mang siko, omo hai khe protisod naharna hinwi salai tongya chini montri sontri rok bono ang kunu hamya khaina thangmani ya mo kunu ang bono laisimung rwna boya ya, phiyaba jan jani samung jan jan jotono khailaio, phiyaba omo hai khe kaisa kokno twino salai anw. Chini Tripura hasteo bo hai choli tong tabuk wngkha oroi poroi mangsi, omo hai khe protisod naharmani kok ya. Phiyaba sai khwnakha bo kok satani chini sir Bikash Debbarma kok satani khukpan laijak tongkha na. Phiyaba omo hai khe samani chini Tiprasa kiching Tiprasa, chini Debbarma kiching Debbarma, amo hai wnglai lab kwrwi. Je kok satani kok sajak tongkha na, phiyaba jotono nakarlaidi, jotono maaf khaidi, phiyaba tamoni hinmale omo hai khe rang puisani bagwi kunu nini Debbarma nini tongthai chathaino ta phaldi, tai ta bulaidi Debbarma kiching Debbarma, amo hai khe ta bulaidi, chini dophano kaham khe narwkna se khaidi, chini dophani future no kaham khe swkang ta bwskang sal phaibo bwswk uklogo bwswk khaikha tak bwskang bwswk khaikha amo se khainaidi, development se khainangdi, bwskang salo tamo bisi khaiman chini Tiprasarokni bagwi. Tamo unnoti khaiman amo se naidi, kunu je agi wngmani wng thangkha, phiyaba takhurok bukhurok tak 2026 phaijak, omo hai sal phai mario chwng phaiya chini Tiprasa kiching chwng thansa khe mililai kha baksa khe samung tanglai thanglai omo hai khe ta bulaima rok chalaiya kho takhurok bukhurok hai rwna. Je chini sir Bikash Montri sawi khwnarikha, omo hai khe chini borom gwnang kaisa bo wngkha do akon do wngkha na khuk koroi phano na khuk lai phano sa tongkha na, jan jono jan jani party khainai phiya party khainai jesa jesno phano omo hai kok salaio, sejaklaio, wngkolaio, phiyaba omo kunu hamya ni ya, kaham ni lama bo wngmano, hamya bo wngmano, phiyaba kokno ojon twi khe sana nang, ojon sara ojon khe nungdi hinma hai ojon khe sana nango kok rok bo belai kok salai sai thangkhe bo wngya. Chini Tiprasarokni future bo hai bo wngno kunu chapmaya. Thank you for watching. Teisa malaina next video Tiprasa vlog. Bye bye. Thank you for watching.